Ким курат үхүз нөмірдәқ балығатыға республикаға бастықы амбулаторнай іскен ғырылағы жоңы көмелі әркейін арылынна. Саңа тұтуға ғырыны әддеттен бұхары ұқтыра ғылжыбыт кейіне химиотерапия көмелтін әмті ұқтыра. Әбекке Илдархан сұрытта кене кетігінші сүрбе сылға дере республика үрдінен әбей оан ағыз кене үлелет Центр Бияха Республика Арлдахтах, Будук Центр Бияха Республика Надлахтар, Тогоди Тахана Хумаюхем Бурактан Джонилюте Эльбенигер, Он Хамам Хумаюрамден, Буа Аспасилга, Тынчаю Сюссен Тахсаки Олохтон, Буа Рак Риттамар Буполлана, Он Там Тахсабр Хандрагар, Ол Рак Диагнаган Жольбит Тринкани Видет Родлар. Олата Бихиги Буа Рага Эддебулар Система Напака Республика Бутгар Олохтуликпит, Он Наболохтурга Буа Хамам Бирсюх Болар бұл первичный онкологический көмегі аналық центрдер, киндер.